Mihingte pen i nuntakna sungah lungkhamna, zingciang bang ne ding, ahih kei leh tuni nasem kon kei leng, tuni vak leng palikte nong man tam maw ci ahi zong mane, tuni vak leng pawta hong kiman tam maw ahi zong lungkhamna tuamtuam kinei e. Tua pen lungkham ding na hi lo e maw. Vana leng vasate nangawn Pasian in a nek ding uh na pia den hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu e. Vana leng vasate pen nek ding a zong lo hi lo, zong mah ahi hang sinkham se lo. Lunghimawhna pen natna khat bang inah, tua natna tawh kisai inah Jesu in hong khual lua mahmah ahih maninah tuma kum 2000 lai inah hong genkhawl khin hi. Note na lunghimawh kei un ci inah hong genkholhna Lai Siangtho simkhawm ni maw. Matthai a lian 6 a neu 26 ah, vana a leng vasate ngaihsun dih un. Amaute in khaituh lo, an zong la lo, sal sungah zong khol lo napi-in vantunga om na Pa un tuate a nek ding uh tasamsak lo hi. Tua vasate sangin note manpha zaw tham pek hi lo na hi uh hiam? Na lunghihmawh manun kua in na khan uh kum bangzah sotto thei na hi uh hiam? Bang hangin puansilh ding lunghimawh na hi uh hiam? Gamlaka om pakte a nuntakzia ngaihsun dih un. Amaute in amau ading na lah sem lo, khau zong khek lo napi-in a hau mahmah Solomon nangawn a hoih penin a kizep ciangin zong hih pakte ban zo nai lo lai hi. Tua ahih ciangin tuni-in hingin a zing ciang mahin meikhukah a kikhultum lel hih gamlak lopate Pasian in puansilh guan ahih leh note hong limguat zaw ding ahih manin na upna uh a neu mahmah ahi hi. Tua ahih manin bang ne dinga, bang dawn dinga, bang silh ding i hi hiam ci-in lunghimawh lua kei un. Gentile mite in lunghimawh penin a neihte uh hih bangte ahi hi. Hih nate khempeuh na kisap lamtak uh vantunga om na Pa un a thei hi. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong piathuah veve ding hi. Tua ahih manin zingciang hun ading ma lungkham masak kei un. Zingciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni thu pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham ding behlap sei kei un. Lungkham ding behlap sei kei un na ci hi. Tua ahih maninah Kawlgam hong buai semsem leh ci, lungkham ding hi lo, Pasian ap ding e maw. Tua ahih maninah hih lungkhamnate bang ci inah beisak thei ding hi hiam cileh, lungkhamna i beisak theih nadinginah Pasian gam le a dikna zon masak kul hi. Tua hileh a nungah tua nate khempeuh hong pia ding hi na ci lai hi. Hih lungkhamnate a bei theih nadinginah Pasian maipha zong masa in, hih 26 i tungah bang na gen lai hiam cileh, kuamah in to nihna na sem thei lo ding hi na ci e maw. Sum tawh, sum le Pasian sila, sum sila le Pasian sila semkhawm thei lo ding ci. I lungkhamkham le pen i nasep pen sum sila na hi thei e, leitung sila na hi thei. Ahi zonginah Pasian na i sep ah le pen i lungkham lo ding. I sepna bangbangah Pasian nasema i kingaihsut ding thupi hi.